ыйгы күнүнэн күндүкү экраны көрөтчүлөр же бүгүнкү эфир бытыгар сахажактарын маанага кетер кытыылаах сунун тугунан кепсетиэхбит кепсехтере арасыя онна Саха Республикатин народун мастера Дария Семеновна Козлова онна народ усуран оңоктарын мастера Полина Николаевна Федорова күндү элжиттер быт ити гасырдандан же кепсетиүдүн саалыкка Үтүү күнүнен сакам сирен жону оныбу күө экраны көрөтчүлөр оныбу келен ийер сака сирен народун мастерин күнүнен бук бар бук бар сака сирен бары мастердарын бир интересте бу истенечилери эгердедибин Сапта бу түмсүгүт түмсүлөк кетти олтугунан сырдатан кепсен хаалыкка бу түмсүгө же кимнах баллары тугунан Аптан бу түмсүнү өттөн мен бамбастан бу сагала бу түмден мен Светлана Ивановна Петрова үйрөнөчтө болобун кине кай туу ии сүйдүк мастерство бүтөр үйрөнмөтү муну бу үгөттөн келбидиги колу салгы сайындарга билен үлөлө хаҗабын ээ би Светлана Ивановна Петрова уранистен түмсүк Ол түмсүү бийе кыттылактар болоб деген Полина Николаевна. Полина Николаевна чогнен тутах камерачы. Тон итенге үлелер буллах этте. Полина Николаевна то бу мен түмсүүн дегенен бакта болдук, хаглабыты. Ондон бу кенди күтө сылга Полина Николаевна лы. Көмөлө кини көмөлөм бу үлелер жабыт, кини булар мен үйрөнөтчү. Кырадыгына булаңар кини мияка келбит 99 сылы болла. Онда бул жыйбы деген бегин кытта үлелер айтчар. Ага, тенге. Тенге. Чапалина үтө хасырдандан. Тебяга тускутан кепсиякка, онотон бу түмсүүгө үлагыттыгына. Отон мен бу эпитин курдук да ресмиянам на кырадыгына булаңар түмсүүгө келбитим. 90 сылым. Оны тағынан бәйіс сылбын Светлана Ивановна үйіс ұрды көз қолы тігір ұрын еске әме жарықтанабын. Оны бұл Дария Семеновналын отын сон тегейтінен үлілі әбіп бітір атты. Хамай бастан бәйбіт қырады ғана болыңа ғұрупа бұты әртектен сағала бұп бұт. Оны бастакы хон комплегін тек бітім ғубу тұрар. Ол кенеттен күргіттір бітігір тек бітпіт, онтан кенекі бұл жи атын жоңғы үйелет әбіт. Сәп. Жа бұл сон тегейді қазбейді қардығыда жабастан тоқтан сағаланыр. Та сон тегейді бейді жегінен бейі қағы болдығана жоңыр бейлері келелер. Келелер дікті. Ол бұлы қағандағана даже иннені тұтан дүкөт бөтек бейді жоңыр келелер. Оны бастықы иістерін, ол кенелер иннелері қанына ғытарын білбәт жоңыр бұд, бастықы иістерін бұл сонтан сағалан тіктелер. Ол күннан бұран кейі кейіне үйреттіғана кейі үйреттері бітті яқтын бағырабын. Құлығыр әлбәқ соны өтіктерді біт, бігер соны өтіктерді соны өтігінен әлбәқ, ұтытшы соны өтіктерді біт. Өсі дағыны құлығы сүлбәт жағы өр соны өтігілі ғыджыр. Жабастан бұл кәлбіт жоңнор материал талығыттан сағалар Бұл қолы бұрманның соны тікте қытын бағырар болақытына дейін. Оларды кенер маңына қайдықтан айлықтарын сөйбейді. Самы ұраққан бапыруға бұл соннырын өңін жүрел әйіне болар. Бе оны көмелі өбіт. Кенерлі бейлер ұрғартан ұстақ тиян келелдер. Бәлі материаллар. Олғынан бір ол материалларын құлығы бейге сөйбейді кенеттен. Құлығы ұрғына ға туы құндық болар, кенер материалды өп түвеспәр, жүрелі спәп болар өңірі. Ол ең болағына олар аталар әрті елдір. Ол ең білеген бейеқа келер жоңыр телефонын атықтарында, еге амбастан бейе консультация бітін істін, олар әкеніттен таңыз күтін ұлының ден сөбәлі біті. Аға, то бәлем материалы келімен, бартын сөбәлән берер болақ Қалалар. Бейбі болағына үс макет тақ бұд. Құлығы бүгін бөде күраға солина қылбаты бұд. Үс макет тақ бұд. Ол макетінен құлығы бір кеме қай қайдық, әрізмедіқ бұл макет барын кетәдің көрдір әбі. Бәлім макеті. Ол кене ол жы макеттер бәйелер қаз бейділері бұл қайқалақтыр. Ол бұл қайқаннан кене бастан бұл қайқаңыз Жон арас пиғуралы, қарас, кемері күра, кемері олаққан. Ол ең бұл әсен, бір бүкірекалар бұтын, бір тұқты подгоннан, бір әмір кені бүкірек оңыр оңыр көмілі өбіт. Жо ол бүкірекаларын оңыз тұбыттарын кені,
кенер жабарандар таңастарын ылынан келелер. Кулар маны бу сукуналары, особенно бу Кытай сукуналарын би токтубут. Предлагайдыбыт. Кулабур. Onda bu kudu ünlü kayda cürele hani neyim burada etem bir evit. Olman bak son tanga bu sokunan ılınallar ve sonu tahanan kineler bu son üst doktan üst tangastan durar. Materyaltan durar da. Üst materyal sokuna. İlk kere az ünlü sokuna. Onu tahanan jakar dedim. Polini klanik olup teatrı kurdu. Bu kolobur. Это жакар деген. Ол жакар колобур сукуналарын колобур арыйданы ортоң октагы якка. Эбеттер онтон кыра болдун. 2 метрден алат тарап жон качатын эме кыйы суу тубут. Барат. Учо тубут. Ол эм болганына кенерге мейманы кылык точно агым беребит. Улакына ол сара зимендаг жонго эме тусп эбенмит соттан беребит. Ол кудо кенелер оно сукунатлаган келелер жакардылын алар. Ол гына маны самый ракана же жакардатын талгы. Икки сукуна бу колобур сон кытылак денкене именно бу эта кытыбыт караңа индивиде бу эти көстөр. Оны боллагана талдара кирер өсө кеннегер көпчөп бүтөр таксан келер. Сөп эти кытыбыт же кытылак сон бу тен эти туга эти не болта эти нааттар. Оны бу сомо боллагана өсө маны кине уруку бүгөттөн келбит оттон тугуну кайыок такпыт бе жек такпыт тутуга жек такпыт. Ол ийин боллагана оно өсө кокоралар ойогус турган. Тордорук кара. Эти күндө каянда кокора оңотторобут. Оно то самое үчүгөй көстүлөксү битен сыяк битер болор. Сыяк бу пала каяндагына эти тардыла улуу кулу булыргылы өбүгө сагаттан келбит. Эти сийгинен ого ийлеринен таттырам бит таттырам бит деген жүндүрдө оңотторобут. Саннытын. Саннытын. Аны туран боллагана жондор бу боллагана колобур ити таңастан ылындылар, келендер бие каны бысталлар. Аны бысталлар гөр боллагана жапалини кланы раскладка тугунан кепси түсөр. Оттон таңас быстарга хамай хүрүнө ден таңастарын сөп кототан быяктарын нада. Эпип курду кортон уктагы 2 метр аны барытыгар тер дияк бетин нада. Ол ихин быкрайканы кайда хурын быхарттан сагалан үрөтөбүт. Қайет түген бастан кеннен, еннен сиягын қанын орын бұхарын кепсәді қа кенелер оны ордық контролынан өті бұсталдар. Жақардаларын әме ол күрдік бұхабыт. Онтон қолы бұра таңас бетігін бұхарға ұзы олы қатын болар. Оны бұ күтігі мекетет болын таңағы бүтін үтенетен барын бұхы қанады. Оны барытын үйретін кепсән беребіт. Оны күматақа жейлер егер барандар білі құрықтыр сұйығы бұғын кәбі әтшілер, өтшіңді таңыстыр егер білі ұрыс көрп болар болдықтыр еді. Оны чысамай олны хөпкі ұран бұстақтарына онтон ұжы аныңызгі этапқа туғы ұғынан кәлелерін үйретебіт. Жаккардыларын осыны оғы олар дұқтақтар, олыны қайда қоңырыры барытын бұйы кепсән беребіт. Өші ұқынаны бұстыр яқпытынненне бейі бастан кенелерге бейлерігер макет тіктіребіт. Тоға деті қаяндағаны бәйсінген таңағынан ұланлар макет тіктіктірінді. Тоға деті кейі етілдір есімін өмінәпеден күрді кейі-кейі барыта тұстығынан кем әрі кетет соғысаннылағы, кем әрі күрі ханнылағы, кем әрі әрі өттіктіғы, кем әрі түестіғы Құрды қөттен жақталылар, ол ғынан барын олы қатына тұндық кәделілер. Ол ғын қаз білді кейе қабейдері тұспа макет тақ болығана, оны бейлері көрсіп ғына оңырын күннерін беребі тұнны. Оны ол күннер бөппітінен бүкірайқалары көреме олары екейдер, бүкірайқаларын олары тұны ғыры бұд, де ол кәнеттен білді сонырын тіктелдер. Өтшіғына үшігей сұттаңастарын мәні ұрыс көттағаттар, ұрымыны бұғылар. Оннук антын жа бу сон тигит отчогона те каста тэ бремени алары бу бир сон. Оттон ухун. Үшүгө истеннен жондор колобор урут бейелери истенер жон хин түргенлик бир ийинен бүтөр яктарын сөп. Толе да хакенлер истенер үрү яктак болдуктары ди. Оттон бу хатабат кихи касты да ийтигендер. Бытанлык ол гынан барын жега берилле бүтүлени оны төне делеге бийде жарыктан алар өрөбүлдөрүн күнүгер ол ен ол неделе устата берилле бүт сорудагы чопчо оңорон келлектерине 2 ыйынын 3 ыйынын бүтөрөлөр
بلم بولر دي جابو صنرغو كيريقا ما بطهنان سهلي كبسيقا كردريقا Антаколла бити соннор бутур ди этенахар ди этенахар дивит коло би бу соннор бутур бу кыбытылак сонтан дигнан бастан сагла бити пени клан ди бейти ди дивите коло бу гудук бу мити гилле хеджер сон коло ман кыбытан тик тиге бит бу кыбытылак кыбытан тиге ден хүдде бейт тус по микробов патли ба үле ки брата сата бат олин бала би яка кет бит соннор ан бастан бара кыбытылак он тик тектерин багар биттара ол гунан баран отону би бу харам бет дак бит ну гарханын олин бейл дыгыр каптыттара олин була беге билеген эти декорун оннугар кыбыты оннугар кулур кантыла табыт кулур мана тоох таңыгынан тапта тапта аны туттабыт котобой канты барбат кини сыйлан каалар любой бреме каган эбит тканнар таддылдан сыйлан каалын сен олин бу тапта буллагана кини сүддө бёго уну тигер битигер туттар битигер кини не түктән косуйду бу хам барам бу түктәме кантың уран килдере бит Ине кытыгар бу бетере хом гыта кантыла. Ага, кордорюк кара, анын тери. Ага. Холо брити не булган ике канты булган бивинен кини декор болар. Икинен булган кини тине холо бити жакарда дыттан основной өң бүтүн эме ара тухта функциялар болар чөп. Он ике кантын олар ду самый ракан эти не атар. Хамы ракан үлдәләр. Это вам бастан хам тик пәта җоннар келәләр булар ди. Дита кантан ам бастан основ нойга, ул кантытын тиген олардан аны кыйдактарына даже сондыр тиктер кыктан. Хамай җабо сон тиги-тигер остуга тех кантыт килдери. Отын була җоннар күшен ман ниге те кыт айтым белән килдер яктырына хаба караллар. Огынан баран мен кулы бүрүн кемһе бетер мүхүр килдер булакта һөбеле һәбет. Огынан баран бу кытай темирин на йоко ньютон куды гел бакирин ото хөбле бакты. Олин була бе желатина жомму тор бу те кантандан. Инде корон отторобут иле бе кыбыт ланты кектерсе. Онтон ите кантыны өссө ите канты игер тоңро неме отторобут. Шунур ушунургамыт ролик кунду кеме отторобут. Колорон истенен соос. Хатыга деп жоннор бутугар. Олен коло ким жогурдагын, ким кайдагын билеген болот. Ити бири. Туна тугун кыйыктарын адам. Тугун ити хонун кытыдын хорарына асырдыкынан кебелер. Кыты ден сыкырыңы болукта. Хону идиоктарын адам. Сон мудын үгер. Холор кыты каан багарар кене бейтен үмүттен хамай караңа хамай караңа эле ол кара болонду хөп эбете болу самай караңа болор инден илдер так онотон бу андан ити бу кергелдер кергелдер бар ди итинне керек ка түксеме анда аха семек семек аха түксеме ага ден оттон жегинен бу булыргы өттүгөр жактылар доктор курдарга илинерлер ити кергелдер күнө кене то үрүн көмөсөгөн болор булыргы байдар бейлерин кул кергеттерин оолорун сонун кура үрүн көмөс болор ол үрүн көмөскө кене ити илинерлер Ото бу билеген бийге би соннор бу билен туран гүйө уже бир сүйө алыр болот. Онун биени стилизованный оннор болот. Аннок. Аха. Ол эми булганы би билеген отонар ида токтемет бу сон сагадыттан этилген тоңром килдеттер бит. А. Бу сон ите уһуллар. Ите уһуллар. Ите кини мана кинен любой хону соннор ни соңга кетеген жан сөп тип күрдү. Оны булганы ите алдыр ите токтаналар. Колу бур ите хап тохта каппардар тегиллерлер. Ите каппардар отон кине эбе тохтак булуктак тим болбатак. Мандык тох болон эмес чөп. Бысапкаланган да сөп, огуруланган да сөп, крадаганынан тегилген сөп. Ите кайдак тохтан эргеге жабакына, ите каппардар каяндагына ик көттүн уюр олдук. Сөп. Аха, өссө болгон ите беге тох бутун бу сомму толору дем болот ди толору кемпидеге ден тектеребит ол эми жака янда жабаккалак болор жана бу жабакканы жабакка тегийте ден даже ол хаңа тигер жондор де такка билеген кенелер тохтан да индибеттер кийин үйрөтөр ден ол ийнетебит ону болла анамандык тиги олорун бу тохтарын бу чөпчүрдөрүн кимере бысапканы сөгүлү поликлиникада анча койшуду бейтеме бу бысапканды ол эми булар кини бысапкага колу бир токторун үйрөтөм бере үйрөнө ачылып үйрөтөм бере очоону булар кинилер даже каганды тикпетак жондор сен бир поликлиникаданан итеге сооктур тигелер
وأنتم بلغنا بوت وقترا شوف شو الدرايس اللي بيصف كلاك بلغنا وتم بيجي كم بليك بولن بهتنا نقوله يتو دكتورين يونك بيصف كلاك بولن بغرات أنا بو وسط عقلي وتكتر بيت تو بو يبغى تنك بتوخ بتم بهتر بو وسط يتو دكتور بو تو بعرضي أوه بليتة خلور بو بو بلغنا صم متسيرن تاهنا بولر Bu sonu kine üstekirgeten birer. Oluyum bulana bu kolu somutun, bu ütülük bütün, bu stahatlük bütün, kolor bu düşüyor. Bade biletim bu da o yılan. Bana kine bu sapkalı yoktarında söyüyor, tüylü yoktarında söyüyor. Beylerin bakar bıttırın. Aha, beyler bakar bıttırın kim tuğ kırk tağının. Tigerge kırk tağının onu tuğ materyallarının bolar bulana desi. Onu tağının o uğruğun yoktarın emes söyüyor, bu çok çoğru. Оччоны түлүктөр нагуру болор аны. Аны курулулар түлүктөрү. Сүдө жүдө меситре нагурулан берилдер. Онтон бу жаба кете кете болгона бу үксел бак түйкөйлөр бут. Индивидуал түйкөйлөр. Индивидуал бу түйтө кийер. Бу болгона колор тиз болгон сөйөм аны үс кистен таксар. Бу кенне болгона кыгыл салты болгон сөйөп. Жөрөлөк кап. جورالی خشوب خلاو بخون و بولان کیست من باترلان تکلی بید و تو کل سال تو همیشه داشتی تو کشتر و انتون با لرای تو بلگانه امکیم خدا تو لرگانه بیکل تراتی بود و نهروکتر گشو بلرن کتور انرسی داشتی دنی تیگلر و آن تو نیو خدا قطرگ خدا سریرگ امیورنم برالدار است. Ангадас бу деп аткан. Жабо карачылар бититтен, а вопрос багата кирбит, алдыро айталым, ха. Мастер-классына да хас болар иден, айыптыр. Мастер-классына да болгана бияга, бине деле бидир оңоробут. Аги ки тугар институт культура институтугар, аны бияга кинерге кинелер тон бу халыкталарга мактал бутен тиедер бит, кинелер бегине бик кисил бутен, колорондо беге, үрөбүттөнөр бүгө. Бу сон үйрөтөн сагалан олоробут. Оны сына бут оту 5 мая бион кас недели недели акет бит келди келдиктер. Ага. Сеп. А жаба кабер кехетин вы крайкатын хайдах оңорогутуй дим. Бутун биха жарыктана келбит жоннор вы крайканы устан ылалар икки раз вы крайка бар биха бу манды көнүрү деп ака онна үстө ари корогор деп ака. Биле көрбүккүт болу бары бүлүргү таттан генети бай орохуттар кыргыттарын деген деп акалары корогор. Ол курдук онно майгынныр корогор жабака выкрайка тамия бар. Багалактар онно миллактарын сөп. Жарыкка келдиктерин. Так, сөйүп бүттар. Маннык сон кас температурага жери кетилдери. Оттон төй истахкына тегер киттен кутулуктак. Уһуллар түй истахкына эмен орок көп оннук тиктен биһи жомму темек эппиттер холур. Сахалынын да түйлүлөр, эрген орко шубаларынан алынлар истиллер, очогуна кыһын сыпсылас кына кете хынжалдар. Онтон холур бу хаммут биһине тарас истах. Хас күн кетерге жүгей. Хас күн кеттүк аха. Ол гынан барын кени хака хонун быхыта охобай болун. Бу хонихинен Динен чарас согус похавиге де кетек коёп. Кине олак билдибет. Булатчаны да кетте кане оробунан да колорор. Куртка да таханан кетте кане хол курдук золорор. Ол ихин бу билеген колобор саскы камыга онду кетен барам бут олак тоңмаппыт сылжабыт. Ага, чай битти. А сөйүп баттар ман а так, сон тиги тигер какоратыгар тугу угаллары дейбиттер. Отон этинне арас нимени туттуу коёп, төбү үксүн Стёганай ватины тутан беребит кос деген. Очогоно кокоратын форматын тутат. А курок курдугу тери курого курдугу териелдер дуу деген айыптыр. Курок ден рок болду. Кругок тени специально гого то бутүнсү биттен атыбыт огунан баран бана ким барып келен бейте үйрөнөр. Неделага бийтте. Огунан ол бийтте келен баран кине олок сон тиктер кыаок болу диханыбыт. Сен бир кине тикте келен барандар кине каяндаганы басканаана бейбитин кытары бир күлү дадактарына тук тиктендер. Тоно уже бейгетел бакен үйрөтөнбүт уже практика. Выездной мастер-класстары тариятту. Выездной мастер-класстар тон ыңырдактарына Полина Николаевна беке барык бутунчу. Полина Николаевна бохотурта атабиям мабран келбеп бит. Он кулай күкүнү сотабиал тонис келбеп.
كن يبلا أنا بقولن قويها قبل من النلر، ولين سويت أكوك تأخذ كلنر يرنلر. سب تأولن قا تيا ما تقدر كيري قا من كردك بنبو منا هيك لسه على وقت أولن قا قرتن لرن. من بلا أنا تي بو تمسيم تهنا نس كردهنا بلا نادين تمسي هلا يجت بولا بن يرتا بن دانا هلا يبن دانا بو شو تقصو سلر ميخ يرنا هجلر بو خلور هجدار بو ام بستان كنيلر بو من يتر قدين لو تو بطا جنر ونا كردهن حتى تجيلرن قانا قانا دكر بطا جنر كلنر ام بستان كرا انلكتن سالانر يرن بتر Ол үннеліктен күрапан олардан дегеннер, онтан бұл күрдің чаппарақтары тегі-тегі күйіп біттірі. Оны бұл мен үрін әтшілерім білеген қан любой чаппарағы, любой күра бұтақай разымендақ чаппарағы тегір күйіқтақтыр. Оны үші де құратын деп тегір күйіқтақтыр. Бейін әр бей сейгі тұтуға бұд, бейін әр бей пүріпуы тұтуға бұд, оны кепді білі әқпінмен. Так, оно та на тобі лігін бігав би того силуга, конечно, Юрий Нанкет би чоннор, бо ця прах тігі йде до бо коврик тері тігі йде до лагатин. Оно би їл була на... Тогатин нагий? Би їл була на холор, бо мен олон хотіє матерюлені тухтатим, бо була на міха гал, еті тері куду бі тюнтюль беркір біте. Ян олон хотіє матерюлені лігі кін дін, онна була на ухтар бар, хайда нюргум баатур дівіне на ухту бутум. Ол нюргум баатур тема тігар, холо бур тухтан. Тема тігар кіне тухтарин, кіне образтарин, кіне геройдарин дякалі. Нюргум баатур. Дюлурія нюргум баатур бу образтариттан. Өсі құрғылылар бүтті келден бүтеліктер ол күнан барам бұл. Етебінде бұл тоқтан, күрадағынтан көбі тұлақ тегенден бұл шапырағы тегер дәғір бұл қартығын тегер бұтан үраққан. Тоғыл бейіманнан аға бұтақай деталар келдер дебет. Оны ұтын, күйін, бұл құды ұны құлы бұр қарамзин кені қырасқынан ұрғыдағы бұлдағына бе оны таңас өмірінен оңыран тағырды өтсі. Ол ең бұлдағына бұлманы, оңыран тағыры дейін үрдегі ұраққан оғынан барамын. Бұл жа үйрен-мүтчон құрдықтар. Әлжақы үддебілі әқтек, үрдегі үшіге үйдік бұл тиген тағырды бар. Бұл ең бұлдағына мен үйрен әкілі 16-та кейді кейді жар. Маны күрді к Оған алтта қартына барытта түмілден бір панно болан тақсықты. Балтыра даған 2 метр әләқ. Күрдіктағаны болу оқ күп күргі частартын тұрар олыс ұстық. Олыс ұстық. Даже мәне үрін көміз кергерлерін күтті олық тыңырақ чепірін сағы нүкелдерінер кенде. Күбітан келдерін барытын тіктілер. Күрдіктағаны 16 қартына дейтігінде. Жә Наталия Дария бұға сырда ұлжыттау күтігар, бәғіт үләғатен төпсігітін сырдап күтігар мақтана бұн. Оттан онына инекетін сетігілері жан мақтала кәлі тұрдың дейін әтекпін бағарауын. Сәп күрдіктағаны олыс керіқсе білләғ таланақ әбеккет. Сәп. Күнді күрәтшілер жа бүгінгі бері үтманан түміктенер, интерегіне бұл бұта болу ден әріне қалауын анығызғы эфирдарға көрсе өкқа дейірі.